Bismillahirrahmanirrahim. Yas'alunaka maza ukhilla lakum. Qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullah. Innallaha sari'ul hisab. Yas'aluna padha takok sapa niki Yahudi Madinah. Ya, karena ayat niki Madaniyah, jadi tentang tiang-tiang Yahudi Madinah sing takok ka ing sira ya Muhammad. Utawi diartekno yas'aluna padha takok sapa tiang Islam. Tapi nggih tiang Islam yang karena bersinggungan sama Yahudi Madinah. Ka ing sira ya Muhammad duhe Muhammad. Maza ukhilla lagu, maza ing apa ukhilla kang den halal napa lagu maring wong akeh tiang Islam tiang Yahudi. Minato ami saking panganan. Kul ngucap sira Muhammad, ukhilla lakumut thayyibat. Ukhilla den halal lakum kedhi sira kabeh apa at-thayyibatu, barang-barang sing apik. Mesti sing boten gadah resiko gak duwe bahaya. Ail mustalazatu, tegese barang-barang sing enak. Wa ma alamtum lan halal apa perkara atau buruan. Alamtum kang mulang sira kabeh minal jawarihi sanging pira-pira hewan pemburu. Ail kawasibi tegese pira-pira hewan pemburu. Minal kilabi sanging pira-pira asu. Ini ngaji Quran, ora ngaji wong madzhab fikih. Wasibailan satu galak, misalnya nganti serigala napa nganti napa. Watairi lan nganti manuk, misalnya nganti manuk garuda napa bidu napa alap-alap. Oleh mulang hewan pemburu mukallibina hale nganggo standar ulangan asu. Niku dadi mukallibin niku saking kata kalbun artine asu. Iku lho tak cerita ilmiah. Asu niku nggih asu anjing. Di anjing itu mulai dulu dikenal hewan yang paling mudah diajari, paling mudah diulang. Sehingga Quran istilahkan hewan pemburu niku istilahnya apa? Wa ma alamtum minal jawarihi napa? Mukallibin. Hewan-hewan yang telah menganjing gitu. Artinya yang sudah punya tabiat kayak apa? Anjing. Ya, jadi kalau tak cerita ilmiah, tapi cara fikih hanya salah fikih gitu. Jadi riyen mulai Nabi Nuh sampai Nabi Muhammad itu asu itu tidak punya problem. Di sahabat tidak ada asu kata. Ini asu penjaga kebun, gak ada ternak, gak ada nopo ternak lah. Riyen nak tiang gak ada ternak kuata. Orang-orang nopo jenenge bedui-bedui gak ada ternak kata, sing jaga sangka serigala nopo asu. Nggih ora apa-apa, mboten enten masalah asu. Sehingga istilah Quran ketika ditanya, ya Muhammad, sing halal apa wae? Jawabe Allah, mat kandakno sing halal itu sesuatu sing suci atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari. Atau hasil buruan dari hewan yang sudah diajari, di mana hewan yang sudah diajari itu sepandai anjing. Napa mukal. Tapi Imam Suyuti luwih ekstrim, nyontokno ndak standar anjing, asulah ora apa-apa. Mulane to mriki tafsir ayil kawasib minal kilab. Nggih. Lho ini ngaji lho, ini ngaji tafsir. Ayil kawasib minal kilab. Wasibak wat kiri. Kalau terangno, terus kalau tak terangno fikih. Anjing itu enggak pernah najis dalam semua, Bro. Kalau terangno niki, Pak. Dari kiai sing entek terus dari ilmu kelas tinggi. Anjing itu tidak pernah najis. Sehingga dulu itu udah asing orang uji anjingnya Ashabul Kahfi ada asing, memang nggak pernah ada masalah dengan anjing. Nggak pernah ada masalah dengan anjing. Sampai periode sahabat tapi rata-rata sahabat yang punya anjing. Bahkan banyak sahabat yang berkeyakinan nak asu wis ngrumat wedhus 100. Iku sing siji hadiah asu iku kon mangan. Mergo minangka wedhus utuh dijaga asu sangka serigala. Jadi dikeki napa? Hadiah. Lah Quran istilahno nggih ngoten, wa ma alamtum minal jawarihi mukallibin. Nah niki sampean ngaji tafsir dan saya baca di depan sampean. Artinya saya jujur, tak waca ayil kawasib minal kilab. Iku hewan-hewan pemburu minal kilabi saking napa?
pira-pira asu. Nah ini bayarno masa lalu. Di sahabat riyen nak kepengin entuk kidang utawi kepengin entuk buruan rak anjing diulang kan ngejar napa kidang. Nggih. Lah cara fikih niku kan hewan sing halal niku kali disembelih secara syar'i. Dipotong secara syar'i niku sampean sembelih. Nomor kali yang mati karena diburu atau kena panah. Ini misalnya sampean kidang melayu sampean panah mati niku halal, enggak usah disembelih. Nanti kira-kira kurung atau masalah hukum manusia atau diburu hewan yang sudah terpelajar, dilatih, itu ya halal. Jadi tidak usah kamu disembelih. Itu standar. Makanya ketika Nabi ditanya yang halal apa saja, yaitu yang disembelih dan yang dicengkeram oleh pemburu yang sudah dilatih. Wa ma alam tu minal jamar. Jadi ana bidang Melayu utawi wonten napa riyen kan kata sapi liar Melayu napa blibes napa Melayu sampean panah mati halal. Atau sampean tangkap lewat hewan napa dilatih yang terlatih. Lah itu Quran itu sirine itu contohna asu wa ma alam tu minal jawarihi napa mukallibin hewan-hewan yang terlatihnya sudah kayak anjing. Ini kalau cerita ilmiah, tidak usah nganggo madzhab Syafi'i. Kalau cerita ilmiah. Mau terus mitos tentang anjing itu berlebihan. Ini termasuk Ashabul Kahfi. Jenenge Ashabul Kahfi itu 7. Wasa minuhum kalbuhum. Semua wong macam-macam. Ora roh jenenge lha kok ditulis ben marah kobong, musal mina tamliko semacam-macam. Tapi wong semono tengahe paling keren udah bener, termasuk. Tapi ketika periode Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i itu masih banyak orang rumah asu. Ketika periode Syafi'iyah dan kebetulan mazhab Syafi'iyah itu yang paling dominan di Indonesia. Wong darane asu terus najis. Nggih, darane asu terus nopo? Konsekuensi dari darane najis dijauhi, diburu, dibunuh. Wong cilik kula mateni asu ngrasa ibadah. Jadi desa kula ora ana asu. Ya, untuk konteks Indonesia memang itu desa kok nasune berarti daerah abangan. Nek ora nasune daerah san. Jadi buru asu ngrasa napa? Ibadah. Tapi di saat yang sama santri yo mengakui nak kewan Ashabul Kahfi jenenge napa? Asu. Ya ngakoni nak kewan paling pinter napa? Asu. Napa malah intelijen napa kepolisian napa badan narkoba tetap ngakoni hewan paling mudah diajari napa? Asu. Hargane asu ini sudah juta, 100 juta gitu, tak tenggene Rusia. Asu-asu yang sudah terlatih kangge narkoba napa-napa regane napa? Atusan juta. Itu jelas membuktikan ilmiahnya Quran. Karena Quran sendiri ngakui hewan terpelajar contohnya napa? Wa ma alamtu minal jawarihi napa? Mukallibin. Makanya saya bilang, tahu-tahu kita bodoh. Yaitu tadi ketika mazhab Syafi'iyah itu menganggap asu itu najis. Itu terus kita lupa khawasul kalbi. Sirine khawase asu, keistimewaannya padahal itu hal yang tidak bertentangan. Kalau asu itu betul pinter dan istimewa, bener atau darani najis, ben rambut sembelih jadi ternak. Nggih mboten. Justru barang istimewa ora perlu dibunuh nggih mboten. Karena istimewa. Lah nek asu halal koyo ana pitik malah bisa sate malah cepet entek. Sate jamu. Tapi tentang mriki Imam Suyuti itu termasuk orang yang secara ilmiah itu jujur. Beliau itu mazhab Syafi'i. Tapi dalam hal yang kayak ini beliau itu bebas mazhab. Hurri dari orang yang tidak bermazhab. Makanya beliau tetap nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab itu jamae kata kalbun. Artinya ya asu tenan niku, ya asu sing sampean buru, sing ngrasa ibadah. Nah sampean tangklet. Kenapa mazhab Syafi'i itu menajiskan? Niku asline khilaf. Yang jelas tek ini ngaji ilmiah, ora urusan cocok. Nah, menurut zaman cocok ya, ora ilmiah. Asli tek hadis tentang asu najis ini ora Nabi nanti ngendikan idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyasilu napa sabah. Nah Adam dijilat asu. Istilahnya Nabi asli lho, takokno sing nate ngaji. Istilah idza walagha nggih mboten. Kalau Adam dijilat asu. Takokno sing nate ngaji fikih. Istilahnya asli loh, tek hadis jadi tidak fikirnya loh ya kan ya tek napa hadis istilah idza walagha ina ahadikum al-kalbu falyasilhu napa sab'an. Kalau anjing itu menjilat di antara wadah kamu falyasilhu sab'an basuh ping 7. Asli tekenan. Jadi Nabi ngendikan ana istilah jilat
ana istilah ada. Nah iki sing mari ekstrem niku istilah dilat ndak ada. Wadah itu ada minum, terutama wadah minum sing kangge ngombe napa wadah sing bisa. Ya terus wonten istihad. Ya, istihad. Imam Malik darani, ngongkon baso iku ora mesti najis. Barang rusak, barang risi ndak sampai najis pun istilahnya kon najis. Sampai di kelambi ra najis, tapi wis rusak iki napa? Najis. Wis ngono ditambah ada. Ada itu memang sesuatu yang spesial. Mestine job itu ora perlu mbah, tapi nak jenenge napa jenenge gelas tetep kudu diumbah. Iya betul. Job mobil ora perlu diumbah, terus salah. Tapi nak jenenge wadah nggo minum tetep napa? Diumbah. Karena kaitannya kesehatan dan macam-macam. Makanya Imam Malik tetap ngotot ASI itu tidak najis sama sekali. Soal dibasuh 7 kali itu ta'abbud. Soalnya Nabi kalau ngomong basuh 7 kali. Tapi tidak ada konsekuensi bahwa itu menjadi vonis najis. Ya, kapan-kapan nak sampean kepengin ilmiah, sampean takokno kula bahwa mengke ditulis. Mungkin sampean ngaji teng mungkin ya. Masalah sih mungkin tesare menurut Imam Malik ndak najis. Dibasuh ping 7 itu ta'abbudi. Soalnya Nabi mutuskan basuh dibasuh, tapi ra ono akibat iku diarani. Karena secara logika istihad, istilah Nabi itu wadah sampai dilat. Apalagi kalau sampean sekarang menguasai ilmu medis. Efek yang ditimbulkan sekedar memegang dengan efek karena dilat itu bedanya ada. Sampai nak gelem ditembak wong wedok. Wong rayu lah demek sampean agak keberatan, nak didilati ya keberatan. Lho dilat itu benten. Kowe gelem demek Mustofa nak didilati itu berarti. Lho terus urusane dilat. Dilat ya dilat. Lho boten iki cerita ilmiah. Akhirnya Imam Malik memutuskan tidak ada kaitannya dengan najis. Imam Syafi'i boten. Ayo ora dilat tok demek ya najis. Lah iku sing wartos ekstrem. Akhirnya demek ya najis, ngelus-ngelus gini apa? Najis. Tapi secara tekstual hadis itu istilah Nabi sama delok teng hadis-hadis idza walagha ina ahadikum al kalbu fal yasilun apa? Safan. Asal usulnya cerita ini. Wes ngono terus mazhab Syafi'i itu diperparah lagi oleh kenyataan Nabi nate dawuh la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun aw siratun. Omah iku ora ngarah barokah, ora ngarah kelebon malaikat. Sing ning omah iku ana asu utawa gambar. Wah. Wong wong omah ana asune gak barokah. Macam-macam. Terus tapi ulama yo grogi nafsir malaikat ora mlebu omah sing ana asune. Ulama nafsir maksudnya malaikat rahmat. Nah, malaikat azab lancar. Ekstrim. Malaikat mati ya lancar ae. Mergo nak nganti kok eda iku semua malaikat, wong biasa ora ngrama. Malaikat akhire ulama dhewe teristihad dene. Akhire jenenge istihad dari malaikat rahmat ora bakal mlebu omah sing ana omahe. Dari ulama sufi protes. Wa rahmati wasi'at kulli syai. Ora ana wong ra entuk rahmat iki. Ana asune ora ana asune tetep rahmat. Nggih. Mau kan ulama nafsiri malaikat azab tok. Malaikat azab, malaikat mati bebas. Ana asune lah masuk. Jadi maksud malaikat rahmat itu gak mlebu omah sing ana asune. Nah malaikat azab lancar. Malaikat mati gak apa? Lancar. Tapi sing darani malaikat rahmat gak iso masuk itu tentang. Apa peto ana asune terus ana rahmate pangeran? Ya tetep ngono kan. Nyatane wong duwe ati kelar mangan, berarti untuk rahmat gitu. Ya kelar ngombe. Akhirnya ulama-ulama sufi sampai ngaji tentang hikam tentang ihya. Itu bahasa kinayah. Jadi Nabi ngedikan gitu bahasa kinayah. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ini kalau cerita istihad. Baitan muradan bihi al-qalbu. Ati. Terus kalbun muradan bihi at-toma. Ausuratun muridan bi al-khoyali. Jadi malaikat itu tidak masuk hati, di mana hati itu ada mental toma, kepengen barang itu, atau mental khoyali. Senengane berimajinasi, berfan. Ulama sufi, manjen wong istihad tak pek menang-menangi dhewe. Wong ngerti pendapat mesti dialah. Jenenge wong istihad yen wae di pendapat mesti duwe. Wong jenengan apal Quran tak waca ayat. Alasane nganggo ayat
Waktu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fatba'ahu syaitan fakana napa minal ghawi. Walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa. Tersane seperti fa masalhu kama salil kalbi in tahmil alaihal has aw tatrukhu napa yalhas. Wong alim sing ra iso nglakoni ilmune iku wong-wong alim sing ngrasa abadi ning bumi iku kaya asu kama salil kalbi. Lah asu iku piye in tahmil alaihal has aw tatrukhu yal mbok sentak ya melet ora mbok sentak ya melet. Selama anasiri toma asu itu dia penyakit apa? Toma. Jadi ulama sufi dengkon maksudnya asu ning kono iku to. Jadi wong Islam iku atine ra ngarah digoni malaikat, nak atine dhe mental toma. Mun sakniki sampean cek mazhab Syafi'i napa gaya bebas. Lha kula saya enggak dalam konteks saya sekuler atau modern enggak. Saya ngaji Mahali, ngaji Wahab. Jadi ketika saya modern, artinya punya banyak pilihan, pancen mergo ngalim ora perkara bid'ah bos. Mboten perkara aneh mboten. Saya punya akurasi ilmiah teng dene mazhab fikih, sampean maca teng Al-Mazhabul Arba'ah napa teng Mahali, teng enak wonten keterangane. Dari Imam Malik asulah disebut. Mboten, zaman kowe ngaji nggih. Ngaji to. Mboten. Ya karena itu tadi, ketika Nabi ngendikan itu istilah teks aslinya itu idza walagha, nak dilat. Wis dilat disebut ada. Loh ini kan dua hal yang memang diperlakukan secara beda. Nggih to, sampean didembek Mustafa gelem nek didilat ora gelem. Terus ada iku ada ngombe. Jogan kena telek utawa garasi, mungkin ra mbok umbah. Tapi nek ada ngombe meneh nek telek, debu sampean umbah. Kalau gitu udah harus ke ekstrim itu gitu lah. Artinya macam ada ya pantas itu. Orang kudu atu dari bayangannya orang kudu atu. Umpama pas iku sing dilat pitik utawa kebun abilah bar dilat kebun mbak itu ngomong. Nggih mboten kira-kira. Nah ngaji wong alim ben pengalaman. Awalan ini Imam Suyuti tetap wani nafsiri ayil kawasib minal kilab. Kilab ku jamake kalbun. Artinya apa? Asu. Cara wong Syafi'iyah, cara kiye jujuran sirawani. Kalbun wis pantangan kalbun. Tapi Imam Suyuti itu nyantokna minal kilab. Niki Imam Suyuti lho. Minal kalbun, ya kalbun asu. Ya karena memang enggak ada kesepakatan kalau anjing itu najis. Ya, terus tahu-tahu ada Syafi'iyah, bukan Imam Syafi'i. Syafi'iyah itu orang-orang Syafi'i itu anti sama anjing. Ya karena dihukumi najis. Ya itu jenis ijtihad. Jadi Imam Malik menitik beratkan pada dilat be'ada. Dan dilat be'ada itu memang ekstrim. Imam Syafi'i boten. Nak dilate wae najis, liyane ge melok najis. Jadi masalah ijtihad itu pancen repot. Jadi kasusnya wong masalah ijtihad. Yang jelas, apapun bedanya ulama itu menunjukkan bahwa Quran itu lebih jujur, lebih objektif. Bahwa anjing itu hewan yang mudah dilatih. Sehingga Quran mengistilahkan hewan pemburu yang mudah dilatih, istilahnya wama alamtum minal jawarihi napa mukallibin, hewan-hewan yang sudah menganjing, yang sudah berkarakter kayak anjing, artinya terpelajar. Yang jelas sekarang secara faktual, secara realitas begitu. Yang namanya kepolisian, narkoba atau apa saja itu tidak bisa mengkiri makhluk jenis apa? Anjing. Sama sekumpulan kucing bajari ra itu. Masa rumah 10 tahun untuk menyolongi wae. Lah wong Islam kuwi hebat ambek kucing. Anjen nasibe kucing apik. Ceritane itu dari Nabi kucing turu ning sajadahe digunting demi napa? Kucing. Tapi wong pancen karek anut selerane. Padahal ceritane asu ora kurang terhormat. Ashabul Kahfi di rumatan sitok nggih napa? Asu. Tapi cerita itu ndak mengurangi. Ciri nek asu wae wong dolen. Mana budi-budi ke daerah santri ana asune. Ke daerah apa kan? Ana asu. Ya ampun saniki pun ngoten. Ya kudu kala ngono, tahu-tahu begitu. Sampeyan wani spekulasi dadi kiai rumah asu. Lara daerah niki asu. Wong orang mata asu wis darani oke ya. Asu ya. Tapi yang jelas asu itu dipakai 2 kali dalam Quran.
menyangkut kecerdasan itu ya diakui, tapi watak tomak juga diakui. Itu tadi waktu alaihim nabal ladzina apa atena wa ayatina fansal minha fa'atba'u syaiton fa'ana apa minal ghawin walau syi'na la rafa'nahu biha walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawa famataluhu kama salil kalbi intahmil alaihi alhas atau tatruhu napa ya. Nah, itu cerita mazhab fikih itu ngoten niku tentang asu. Nah ini secara fikih ngoten niku. Jadi hewan-hewan yang ditangkap oleh hewan pemburu anjing itu tidak apa-apa halal. Ini ku zaman kuno nu tiang nak ngejar kidang niku menyuruh anjing kan ngejar. Namun ketangkap anjing meskipun nanti dalam keadaan mati hukumnya halal. Asal saat melepas anjing itu membaca bismillah dan hewan yang disuruh buru niku sudah terlatih. Dan itu menurut Imam Suyuti hewan itu tidak masalah meskipun itu anjing. Jadi sampean rasa takut. Nah, najis. Yang jelas harus dibasuh. Jadi sampean yo ngene. Ketika dihukumi suci apa ora mbok basuh ki po tenung sini didilatasi mbok basuh kaya sampean ape ngombe gelasem didilat kebo, terus didilat sapi. Kira-kira mbok basuh riyen, Bu? Basuh. Aku ngombe cara sebati apa-apa rugen tak am. Tak basuh ki. Ora cakep. Dadi waktu itu biasa mawon wong berlebihan. Mukallibin. Kang wis menganjing sing duwe perilaku asu. Halon teh mukallibin iku hal mingkal labdul kalbat tasdid. Kalab tu wis nglepas kaya asu ingsun al kalba ing asu tasdid. Arsal tuhu ala sayyid. Tegese wis nglepas ingsun hu ing kalbu ala sayyid ing atase buruan. Tu'allimuna hunna. Kang mulang sira kabeh hunna ing kilab. Lafat tu'allimuhunna halun dadi hal bin domiri mukallibin. Sangking khali ndomir mukallibin. Tu'adibuna hunna. Tegese wis mulang sira kabeh hunna ing kilab. Mimma allamakum Allah. Mimma saing perkara alam akan mulang kuming sira kabeh sapa Allah. Min adabi saidi sangking pira-pira tata kramane peburuan. Jadi wau hewan sing halal kalih cara syariat. Hewan sing disembelih kalian hewan yang dibunuh atau dimatikan oleh hewan pemburu yang sudah dilatih. Jadi riyen zaman periode kuno niku misalnya berburu kidang napa berburu bibis napa berburu napa banteng niku ngongkon asu kan buru. Mungkin nak dipateni mati dia tetap halal. Nah, saniki lho cerita fikih murni. Terus wong pertanyaan mulai. Nak ketepil sepundi ya? Nak bedil jas sepundi? Kula gak ada paman seneng bedil ya angger mati tetap dipangan. Dari alasannya kan dulu itu memang gitu. Jadi misalnya kidang cara fikih pancen halal. Kidang sampean panah terus mati. Cara fikih no? Halal kan ya? Meskipun ora sempat disembel. Nah, saiki anane kan gak panah. Bedil. Bedil angin tembak. Nah, cara sampean halal to. Bedil angin. Mati. Nah, cara kowe mati lho. Manuke langsung mati halal. Lho ora cerita ilmu. Halal. Ini bukan nama angkat. Halal. Betul. Rata-rata nak kiai Jawa niku khilaf. Alasane ngeten. Wonten kiai sing darani iku haram mergo tumpul. Artinya tumpul itu gak landhep. Dari kiai darani ukuran landhep ku apa? Ra iso tembus. Dadi kiai sing darani ra landhep ya cara ya lucu. Mergo ukuran landhep ku apa? Nak barang tembus apa barang landhep ya lucu. Tapi terus akhirnya walhasil Kiai Jawa nganti saiki khilaf. Nah, mergo darane ana sing halal darane. Nah, cara Kiai kula lucu. Wong mbangkas ngene wis ora kelar nyate. Nyate nak karwan khas. Mesti ora kelar nyate. Ora kelar tuku yak pitik. Judul lah kiai-kiai sing ngilapno ngoten jen kiai-kiai sing ijek di hobi bakas-bakas sing sepele-sepele. Dadi cara kiai kula ndare mesti wong bakas ngene iku ora tau napa nyatu. Uripe gak makmur. Dadi ora diapati fikih, tapi sosial masyarakate. Mergo itu nyata. Sampeyan ampun ngaji kita fikih atau ngaji muin wah. Itu ulama tertentu sampai masalah-masalah cilik-cilik dibakar. Misalnya hasarat. Ini cerita fikih gitu, sekali-kali ngaji fikih.
Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram tidak ada kecuali khinzir. Ya. Jadi cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia yaitu khinzir, celeng babi, hewan loh ya. Terus dan hewan sing binabin mikhlabin yaitu sing duwe paruh kuat. Paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Ana contoh kiye nyontoh dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat. Alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik niku ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh, ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane yo kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berbu. Nah, itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kullu ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan al damam masfuhan awlahma khinzir. Nggih. Terus aufiskan hilal wiribe gak menyangkut nyebute. Tapi yang jelas hewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala to ini ya amru illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Audama masfuhan atau getih. Cara Jawa dideh. Awlahma khinzir utawa babi. Aufiskan uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dzubihah bi ghairi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap awlahma napa? Khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Pados kuwadal, pados ulo. Wis pokoke standare nggih nggerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten mboten. Sampeyan nak ngaji zaman ngaji fikih nggih mboten. Tak krungu mboten madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i duwe kaidah kullu khayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim fakullu mastahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haram. Menurut asli tek dawe Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tidak asalimah. Jadi tidak asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Nah, tapi wong mapalar atau jijik. Jadi ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras itu darani sih. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi terus hilang jijike. Itu mari penyakit mari. Mulane lho, mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sok ben iku entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu ben ilmu agama nyoro. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Karena ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi boleh dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi ngono. Iki misalnya ngaramno ulo. Bareng ngono ana penelitian. Ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram. Iman kan ngoten. Ya kok sampean nyesali asu najis iki. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngoten. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat temu pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan ndak. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok.
sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, iku teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ya, manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas sakruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial, kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud temuran sangi syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe begigasan abis bener. Kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsurno ngono iku krana Allah. Cara roken aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi utasamu kok pas umat. Jadi iman kebutuhane wong Islam ora ngenteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling Allah, ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam siyam bagilah antudrikal komar, matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam siyam bagilah antudrikal komar, karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun pun 4, 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan, per bulan selesai. Matahari mau peng 4 terus jadi musim 4 nih itu. Artinya andai kan nggak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ono juga zahir kata kedirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar idarani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kaya itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa ya bumi goncang mesti sepakat. Masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Sing lha niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Nah, ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar tumba yusraf bihi tu'min. Gara-gara wong kafir itu ben diazab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat letape engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Ya iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ngger wong gak ngono iku to nggih. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam iku wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru emrah. Malah gak karo-karuan. Ndak artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita. Kula, itu kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nak